tapi mungkin kau mah berkata raja, mungkin kau aja maraja, nasi potene tanah, tapi etika akhlak kekuda berpancingan, lakona kun nyale orang, lakona kun menfitnah, lakona kun menghasut, lakona menyebarkan hal-hal sesuatu selarang sareng Gusti Kanjeng Nabi. Mereka bukan memuda dan panutan kita, tapi panutan kita sing ngajarin lebar perintah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan tidak tahu, ulama-ulama kita, guru-guru kita, bangsa-bangsa kita, pemimpin umat Islam yang ada di kita bukan tidak tahu, bukan tidak tahu baca kitab kuning, bukan tidak punya pondok dan santri dan umat. Mereka semuanya punya, tapi mereka diam, hanya ingin keamanan bangsa dan negara dan keutuhan bangsa NKRI yang kita cintai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya, orang kompak semangat iki. Salam nikadu doa tore bumbu le ale segita alake beda. Iya benikun kale bun nase kaburu lagi abdi ini lagi ya. Masih aku mek ada orang. Eki nama eki. Pada ki ngod yang kerobun koran celah celeng. Celeng napa koning? Puh. La aruan. Tina na jaga aja. Celeng itu. Ngoceh lemah tina. Sambil mau ke celeng saya tak kira ndak ke situ. Kira eki. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Al-ayah. Amma ba'du. Sama'atul ulama wal ajillah, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, langkong-langkong ajunan semulja, guru besar kita, Nyai Haja Nyai Halimah Hifni, guru besar kita, abdina mulai gelak kerbeteran sematora si abu debu atas panggung mangkegeng torona. Apa sebab beliau alongku ibaba abdina nyatas mudarris salaku santrena tak pantas bentak patot adebu nyatas guruna meneka kak dinto tata krama akhlak sifatta sarang kusti kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tidak? Mangkana gula nyorot naneng kalau apa bodoh guru besar kita toron ini wala nyamanan toron ini lu kelu makan setoron ini bini rola coba tanya bini kak menyaman gula nongkok bentoron toron ini
Ya, ayo turun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, tak bareng aki burung lah. Kemen bareng aki le budan turun lah kan. Malah bolong ben panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Aba perintah guru dia. Benih perintah keniko teh. Mungkin perintah keniko tak turun saya. Aba nyonceng jauh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantar muka kau laban ajunan. Kenging ngabarokan aku rutin ku laban ajunan. Muka-muka beliau paring na barokah umur. Barokah ilmuna. Barokah rezekina. Sehingga pondok pesantren Karang Turin. Ibadah tiga pesantren semakmoron wa manduman ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma. Amin. Ajunan semulja Hadratul Mukarram. Hadrati Syekh guru besar kita Raden Ki Haji Ahmad Fauzan Zaini selaku penasihat At-Taufiq sekaligus pengasuh pondok pesantren Karang Turin alladzi sami'na wa ata'na fid din wad dunya wal akhirah. Ajunan semulja Hadratul Mukarram Hadrati Syekh guru besar kita Raden Ki Haji Muhammad Khairan Zaini selaku ketua umum Majelis At-Taufiq. Beliau masih muda. Engki. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi beliau ampun semangat bersama-sama masyarakat Talambah, bersama-sama masyarakat Karangpinang, bersama-sama masyarakat Sampang, malah sampai semangat ke luar negeri kento setong tanda bahwa umat Islam paringi pemuda pemimpin milenial yang keangkui dan kulaban panjenengan ngajari cinta ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Duk gula tanya sampean aku pak nek cinta napa geng lebur? Ya cinta ya melebur mengucap lebur tur kok kemarin. Abari bani syukur magi bak juba. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus payalah wongku saare kok tondo ki ibu di foto sedang beliau saare kana tambu sekali wongku ni bini abit tak teku sekali abu dah pengajian dia engki nama engki ajunan semulja Hadratul Mukarram Hadrati Syekh Ki Haji Ahmad Fauzan Lailur Rahman selaku pengasuh pondok pesantren Umul Qura Pamekasan alladzi sami'na wa ata'na. Ajunan semulja Hadratul Mukarram Hadrati Syekh Ki Haji Abdul Wahid Sirat kento beliau saya pakai kacamata cek gendengah keng padrik mirip sebatan gaula sangat amulja aki terhormati. Ajunan semulja Ki Haji Dhafir seorang saja para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para lora, para guru ngaji. Mana bi ibitong tong setong sama malam kun apa ngajian ke ento. Ingki demengki. Manggana nang At-Taufiq benikun setong dua kiai sehadir. Pusa sepanggu. Ingki demengki. Mempas sampai habis torok cilir teh. Du malam tak kena mare. Sambin kita tebangki boleh. Sampean hadir tapang kita sama jerman apa? Gratis genjaran all. Pakai aja all. Allah. Engki nama engki. Enggak bener geng kikir ya. Yang meletak ngantok. Gelurah. Engki nama engki. Ajunan semulja anggota Trim Hadrah At-Taufiq beda Ustaz Tumbuk si ganteng. Keng itu bang tak tumbuk gendengan dan gula. Engki nama engki. Abu montak nyalam TV cek bebalang macam jalan ni. Allahumma sholli ala Muhammad. Tim keamanan At-Taufiq satu aja tanpa terkecuali sesangan abdina mulja aki. Tim multimedia satu aja si abdina sangat amulja aki walaupun ki pura abdin berpanangan ngasih epot drek. Iya bah coba detin ni. Sambil mau nabidatur je bakal Ustaz. Aku nambuh hendak ambuh kiai dek iro. Sambil orang lain coba bahaya buat lagi saja coba kena.
Allahumma shalli ala Muhammad. Ajunan semulja sahibul hajah tretan Bapak Juhari iki enten nek gini keng mabuda acara cek raja nah teti ngekir-pikir tak melek ini raja iki sebenting cinta nak Gusti Kanjeng Nabi cinta nak huruh cinta nak umat dan kula ben panjenengan alhamdulillah berkat orang sepo Johari kau leben ajunan bisa tabangki alhamdulillah ajunan semulja aparatur pemerintah baik sipil TNI Polri utamanya Bapak Kepala Desa yang baru kami ucapkan ahlan wa sahlan marhaban bi hudurikum di Desa Talampah dengodeh kengki jomblo mungkin Bapak Tohari Khalil beserta setap-setapnya mau disebut sarang keluarga bolang kita andi ini sarang sedaja setap-setapnya seabdina amul jaki malar mantar beliau epare nexus mimpin di saipon ben epare tulin di raji amin Allahumma sedaja jamaat taufik benikun coma cokop masyarakat Talampah benikun coma cokop masyarakat Rampenang tapi seluruh jemaat taufik mulai di Bun Timur sampai ke Bun Barat di Bun Dajah sampai ke Bun Lauk seabdina mulja'aki terhormati juga mulja'akin Allah amin Allahumma para Rabu sifatan kaula mulja'aki terhormati abdina ben ajunan mulai bulan Ribarin sampai bulan Mangken arang sarang mabada maulidur rasul arang sarang hormat Kanjeng Nabi arang sarang alatini kecintaan dan kula da Gusti Kanjeng Nabi bulan maulid iki namiki maus tak maus selawat majaburdan nabantan makeluar dua nabantan adher nyaman nabantan neteng berkat raja nabantan ini terjadi neng bulan maulid seika dimai neng bulan maulid kak binto umat Islam benikun comaring Talampah bandeng Rangpenang tapi umat Islam salam dunya bersama-sama hormat lahirnya Gusti Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki cuma nih kak para Rabu kek lake ini nenteng berkat cek raja nah raja tak raja mun ngolatin video yang tersebar di media sosial beda ada sesung raja nang sampang jompok gula gala bersih plastik kok meni sampang ni kebededek raja senyuun melarat tak melarat tapi mungkin cuma berkata raja mungkin ku ajeng maraja nak sepotene tanah tapi etika akhlak gula men panjenengan lakona kun nyale orang lakona kun menfitnah lakona kun menhasud lakona menyebarkan hal-hal sesuatu selarang sareng Gusti Kanjeng Nabi mereka bukan memuda dan panutan kita tapi panutan kita sing ngajarin lebet parentana Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki demeki Kanjeng Nabi utus kalam tunja bani suruh nyambi berkat teh mau bacung raja Kanjeng Nabi utus kalam tunja bani suruh abidnah bani suruh le nyale iki demeki bani suruh akabai patenah aduh hemet sosrami aban kurukun ngaci ka magi Google luang ban magi YouTube wah matoa kiai sebo seporo bahele jalir siapa deh iki demeki kita bukan tidak tahu ulama-ulama kita, guru-guru kita, bangsa-bangsa kita, pemimpin-pemimpin umat Islam yang ada di kita bukan tidak tahu, bukan tidak tahu baca kitab kuning, bukan tidak punya pondok dan santri dan umat, mereka semuanya punya, tapi mereka diam hanya ingin keamanan bangsa dan negara dan keutuhan bangsa NKRI yang kita cintai. Betul atau tidak? Dekan tandi pun coba. Dekan tak kemati kita. Dekan tandi santri, dekan tandi umat apa lawangan deh? Mungkin demikian. Beliau para kiai diam karena perintah sareng Rasulullah mun ila salai orang bakon senyum tabassumu ka wa'i kala ka sedekah senyum kepada temanmu adalah sedekah. Dadi mun tak ada boleh sedekah akhlak nyengir. Laki laku jaga redung lah nyengir ke TV.
Keng mun tak sikat jadinya tuh nyantem tetangga deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Gula belengat ngabasaki makan. Kiai sali kapi sawah beui lah. Tak sebinya li kapi saling kojain apa beudi na perintah Rasulullah bani ngak bani kateh. Ada gunana mulut wah. Maca salawat, macari sajen setak maca salawat boleh cungsar anu pada apa Islam. Iki. Terus. Demet ngejam lah. Kelopai repot sini gua deh. Ongko lesok kena kita ngakan apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Abid tak kat taufik ngara bolan celeng re tak kabar lo. Engki. Nek kelamare maulid iki kita gak binto deti contoh kenapa sih pakon Rasulullah sabar mayu pas sabar beda kanjane nyobai dia bungke bosen gi buru tinggal mau ke beceng cabang galak betok ya tina ya sekalian bela nyobai je kira tabah kenjeren melol male beda guna pengajian dengan saya pilih cobai betul ke iya kok nerok air wah fokus kok deti menunggu nyobai tak mat tumbuh tak pernah bela cobai laku lagi kenjeren Engki. Niki Rasulullah cinta ke ulama, cinta dengan perintah bareng saya bagus ngiring toro kenapa saya perintah. Bila perintah ke bausa, perintah Gus Hairon ngiring ya to di Gus Hairon ngeneng. Toro biarkan mereka menggonggong. Kafilah tetap berlalu. Engki. Umpah badela je panjenengan goje, panjenengan goje cungsar de ada teh. Song kosong ruang. 11-12 dia pun Gus Hairon. Engki. Masih kemes ya toro hari. Nikah para Rabu penting acara ten kula man panjenengan ngormat lahir Kanjeng Nabi to de obe siluguluna tak bajang apa. Segulun tak apa apa. Segulun tak kompol ka Taufik akom. Segulun tak becek bentatan ke babik. Segulun tak di hubungan saya bentatan ke pasai. Engki. Pas tak bisa ngubah lapak kun lakon man lajon sara ada gunane teng berkat ambu. Engki. Ambu teh. Nah, pagunana. Munten kula manjenengan tak lima ubah, dupah bili sa ubah. Awak tinggal mate. Iki tak lebih sa ubah lepas sudah semuanya. Tanggung jawab baten kula ben panjenengan. Ku laku nang ajunan pun Allah Subhanahu wa taala. Para Rabu seperti kau lah mulai aki terhormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utan setan. Telok perkara catat. Tak kau tanya aki mari bingung. Oleh hadiah. Keng saya bagi repot nih. Oh hadiah buah mari. Bom surbane kejek gondeng gula tak lepas dikan tu pun ada yang ku. Tak bisa sekali selama bulan pun. Dari sayang gula. Keng mun sampean terus tak apa kor bini mun laki lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi waktu saya telok perkara. Saya tetep bagi dan kula ben panjenengan umat Islam. Iki. Tore perang aki nih kan. Dan kula ben panjenengan. Saya aku sedek Kanjeng Nabi merasa kehilangan sosok pemimpin dan kula ben ajunan. Nabi dan kula ben ajunan sesangat cinta dan kula ben ajunan. Sesiang malam tak nampek ojon, tak nampek panas, tak nampek jauh, tak nampek tandi pesek. Beda. Adialah potongan tandi besi kapi. Tapi tinggal menggunakan potongan tandi besi, kora potongan cinta ke Kanjeng Nabi. Amin kau teh. Puasa cengeng na bakku na gula gani kawon. Kini. Sepertama, sepesenaki sarang Rasulullah dan kulaban panjenengan umat Islam talampa. Umat Islam Karangbenang, umat Islam Indonesia, umat Islam salam dunia, tak ada lain sepertama masalah solat. Mangkan mensambian atani, mun lakorogi mololo, cek nyalakin bengebentanana. Iki, cek nyalakin padih bentanana, cek nyalakin obat tah ben salakuh.
Tapi salah aki aben tibi abejang na banten. Istiqomah na banten. Aktif na banten berjemaah ni kekelu teh. Cek mun soki mun lah sukses bebenga bekona padina pas kagus khairan tak pernah habis. Tinggal tadi sekali rogi benyar rupa habis entah. Abdina rogi giae, tani abdina ancor ampun abdina miskin mangken. Mun lambat soki humma gini kau teh. Mungkin. Aduh, tinggal susah nama lo. Lebih kiai mun bunga nih ketibi. Bener keng tak minta. Ade, kunjaran asokoroa. Mungkin. Iya bener kun kebosan ben gus hayran maki gus teri seru pada gila. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para Rabu sebatan kau lemul jaki. Ana pemakten kul mak kudu asolat. Orang si asolat ni ka para Rabu terus. Asolat dan kul ben ajunan sehari samalam kul 5 bektoh siapa rangkin Gusti Allah. Iki 5 bektoh nikah per solat. Tak mungkin lebih dari 5 menit. Bada lebih menit. Bada ini. Mun bada orang talampet. Orang karang penang asolat lebih dari 5 menit. Perlu dipertanyakan. Arwah wali benjak. Mabah bada ngabojang 5 menit. Kadang ngabojang arwah. Nggak mari abojang. Kelopay. Abojang tibi roy kelopay. Mari bentar. Ini kau yang mangken bara Rabu. Mangana solat bani kasarang Gusti Allah. As-solatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Solat ni kamun tepak, mun bagus bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Artinya tak kira tak ngoceh orang. Tak kira itu tukang fitnah. Iki. Bener tidak? Nikah. Sirabai. Ring tani mun abajang tak tepak, tak kira terima. Ring sesoki mun abajang tak tepak, tak kira terima. Pejabat mun abajang tak tepak, tak kira terima. Apa boleh sebenarnya di jabatan? Gulur. Eto. Pakajan, eto. Ring tani salala tandi pas kita abajang ada cungsaraan. Tumpang kalir. Tak endi pas tak abajang malarat. Rogi tak rogi? Rogi tak rogi? Mangan atau ya salat, jaga aja langkong-langkong jam asobu. Iki, ngantuk luar biasa. Bidak-bidak budi yang saya ngocen, tang benang ngocen iki. Malarat enten aing. Hah? Curu-cucur hei, malarat nama enten aing. Punten nama malarat. Malarat. Tang benang ni terkenal mulai lambe malarat aing. Manggan deparak dek pada roban ben gula. Allahumma sholli ala Muhammad. Tore ten gula ben ajunan sampai aning galakin kewajiban saya perintah sareng Allah sibuk ruwet agak napa bisaos ngereng sambil asolat ngadep da ajunan ipon Allah Subhanahu wa taala nyuun ka Allah. Mangkan ben Gusti Allah taala nang suratul Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Takon nyembah ka Allah gelu. Pas minta ka Allah tak nyembah tak bajang sunat. Pak karo minta ya Allah pasoki aki abdina aing pasuburaki Allah. Abdina tak andi anak babanya aki anak abdina. Abdina tak andi bini kun cuma andi bini setong andi aki 2 3 4. Bener mantan. Tapi aben tak bajang di masih nemuah. Lekan Allah kutin situ. Mungkin. Oh, dia salat. Anyuk on ka Allah pasti bin Allah taala ipareng tak kira bedering melas teh cek okor-okor ben lakon pan sunung aring kok mun tak laku siang hari samalam mun sampai engko abajang sampai engko ngaji pernyonan ben salat sunat maka engko rogi beda sobungi kok aku teh mangkan mun ditinik bini Bu cek rasa gelu nekan Bu apa tekan pokok mun tak laku kok telaka melemas laku malam. Aduh ala kota bambu. Tidak tak bajang, tidak tak entar kat Taufik dari lesu. Gara-gara itu kan. Pak aja. Mas benimpuk teh. Mak ada iya ya. Ila boleh ya wajon sarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kentoh sepertama. Singkat pamator senomor 2. Inci panikah orang bini. Reng bini ni kebahaya para Rabu. Ini tak bahaya.
Cek begitu datang di pasar ditanya kita tentang kedidimah. Aduh di pasar kok laju kok larang kapi, buja ongke, kalampi ongke, katok toron ongke. Engki nama engki. Cek saya tanya aki gun dari dimah aja di pasar roh. Aduh. Ni kemeneng bini sapa warana bu iki. Bini ke ngaju bakin panjenengan ken la karongguan teh. Tak ada iya benimbu sa salam nama deh. Engki nama engki bu. Terus. Orang bini kabasaran ngangkui rok badet ada. Orang bini ngangkui samper kabasaran badet ada. Ngangkui jalanah badet ada. Ngangkui rok keceng badet ada. Ngangkui kulot badet ada. Nikah mun pas sampai nyebar aurat di mana-mana, nyebar maksiat di mana-mana, kubater dan guluan panjenengan rezeki ben barokane ijabut sareng Allah Subhanahu. Iki. Coba cilinga kiring lake. Olah ten iki, Pak. Mareng ngocah teh. Ngojen lah ojen rok sapa nang bebeh. Iki. Reng lake mun ka pasar asaro. Aja lada. Tak ada orang laki mun ke pasar ngangkui rok. Bener yang lampang ngangkui rok. Hah, pas ngangkui rok laku ke pasar kan bilek hiler wah. Iki nama iki. Nih garing laki, mangka ring bini cek kang cangkwal, cek lang janggolang kalage niki. Tinggal lagi walaupun tak meliaki masjid hihiri. Sementing meliaki solawat ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun bolan Kanjeng Nabi dak ten kula men panjenengan tak mau solawat Kanjeng Nabi tak kira toron jabat dari Nabi. Setoron ten kula men panjenengan tak ngoleh syafaat ka Gusti Kanjeng Nabi. Mangga nate ngate lebih urusan ka guru mun troinya aku tak umat Gusti Kanjeng Nabi tak pegek hubung dengan Kanjeng Nabi. Saya ngate-ngate osom moso guru na iki. Tengate moso guru. Guruna, mun guruna bentuk, ibentuni juga sarang Gusti kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi hubungna ben Gusti Kanjeng Nabi pak tak sampun. Iki. Seterakhir kan telo. Kadetung. Situ aja juk tojo teh. Ani kabello lagi ligari buri. Iki. Seterakhir amator dan kula ban ajunan ummati umat Islam laki bini nike sepatoro ben Rasulullah pakon ci atoka atokanan pakon ci afitna tinggal sampean mulai jak goje benoreng gule jak goje benoreng tinggal dengan gule bambu tibi makin seneng ngene gula sebali kapan jenengan jak goje dina toro ki apa sementing kota laku lah toro cek gini ngangker rawi diurosak. Dan mereka diurusak dari kini ngaki tak bisa lah torok malawang ngeruang gula kuin tarbimbi iki lah torok tinggal sebenting umat Islam tak oleh atau karan marilah kita bersatu kangkui ajaga keutuhan bangsa dan negara kita kangkui ajaga kekompakan para alim ulama kangkui ajaga para antara guru dan guluan panjenengan sehingga insyaallah kerukunan ini akan tercapai kesuksesan akan tercapai lamun ten guluban panjenengan kom kebun Pak Glebun ki buru sambutan luar biasa tepuk tangan tuh Pak Glebun. Allahumma sholli ala Muhammad. Antara talam timur sarang talam barat manter kompak kapi manter sehat kapi manter barokah kapi baik barokah umur barokah rezekina barokah ilmuna arok torok setuju memperjuangkan di sana dan kula panjenengan dadi tisa sesai. Amin. Allahumma para rabus daja sebadan gaul amul jaaki terhormati haul dari acara imal mangken kak dintoh iki kanang bu lagi udah terakhir. Nah terus emot dek orang sete orang semate para rabu orang mati nika peke orang mati nika tak di pikiran orang mati nika hilang ingatan iki namiki mon beda orang mati ki azan aru benih mati nyaman temahadian iki namiki
Tapi lamun mate lepas nikah asli mate. Mate. Reng tani. Kompak orang kompak. Reng tani. Ase soki. Ase miskin. Dokter. Agalebun. Sa pengocamat tumbuh. Allah jong. Mate kapi yang namanya manusia tak lepas dari sampai tengkuleban para kiai. Tidak ada bu mate deh. Mun keten gule tak apa-apa. Tinggal beliau tak saya. Mun kamu dari lah jago je, ini tak kira sedih. Oncang pengajian cak jabi, bismillah tak kira ntar boleh. Mesra tokar bentang bini, bola bini boleh dia go. Macam senang, tak bah repot nih. Apa tak pengajian boleh saya Roma. Mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang iwatan sete banika para Rabu hilang ingatan. Napa boleh sete? Tedung bi Allah Taala dan kuleman panjenengan hilang ingatan, lebih dan kuleman panjenengan kadang ngaco luar biasa. Mun ngajeen maca kalimat tauhid bagus. Mun ngajeen maos Al-Qur'an bagus. Lamun ngajeen ten kuleman panjenengan pahatuan. Dok melek, iya angkole. Ada apa benda? Itu Pak Absa angkole. Aduh, rosak tak rosak. Rosak tak rosak. Mangan mun asaren asasut jegelu. Cuk datang di Sabah pesak ben celot ro pagentang teh. Seleber wae kacara ada dapat kata sebentar lemah-lemah. Mungkin. Mana sare nama tepang lah wudu gelo, lebih apolong ben bini, lebih mantan anyar, dapat tepak, coba langsung ngecerapat. Ngalau wudu bejang sonna, abu barintar ya. Pas ngata maki Al-Qur'an. Oh boy gua. Ya, montro tak ada gus agak gus pausan, agak gus heoiron, agak gus saya boleh. Inilah pacara apa datang di Sabah nih. Aduh, Allah, hanya matung gider kapi, tambah bu kembung tungking agak leder. Engki. Mangkana, mana saren mata pak, jak bacaan gelu, asolat sunat gelu, baru asaren. Malah gua kentang ada menikah jeng Nabi sudah datang absahab. Mungkin. Mangan lambat nih terus. Abid ya deh. Abid kan tuan rumah. Ini sekejap. Allahumma sholli ala Muhammad. Billahi gula benih sebesian. Billahi benih sebesian keng memeseongku iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Beli boleh. Kenapa mau bro? Ambo pada petim hadron ya pak saya. Orang sesede baringga para Rabu dan kule ben ajunan kun tedung letak ingat kebinih tak karoma tak kamobil tak ingat. Ni kekumpulan ada edu. Mun orang semati ya para Rabu. Tak tengera orang mati jijak bagus terus. Kabala kata kabala. Sambian ngolati mun orang sete ngadisa. Cak kun coma kok rokokan ilawan. Dalam tanggi mongan maca Yasin ban buru debu bak rokok-rokokan bihape. Di mban jong ada ya tatan kemate kok. Di mban ada jalan badak ketemu. Tatang kendero teh tolongi maca Yasin belek. Pada dapat. Mungkin. Tanya aki bentar kan entar karing mateng kok. Apa mudi dimba man? Ari tah lorong alen jalan pada ketemu. Cegi teh mandi je iki gua. Repot orang enggak menik. Kambu benar bisa enggak menik teh. Kulis cermat kenapa menik antun itu bintang. Kayak sarana mereng mate. Menik dalam peda rumah. Cung saraan. Mungkin. Pon. Abali dikain to bara Rabu. Orang sesete gak dinto bara Rabu. Dan kuleban panjenengan umat Islam pasti depak dekah hal kayak itu. Depak dekah mati kayak itu para Rabu.
Orang semate ni ka benda telok je bonten kula tanda aja bagus. Sepertama mun nengila orang sesede akili aing mata. Oning aing mata sampean. Socan ni kale. Paningal kaulah ben ajunan sedaya. Dadi mun akili berarti tanda aja setan apa? Bagus. Senomor 2 PP na baca. Keng baca seding teh. Walan semate ki ngodo. PP na baca ya. Brosak riya teh. Celingakin bae baca banyak PP na si bulan. Tapi je ratin orang matelan. Yang kini mungkin. Senomor 3 bibir kereng. Menikeng orang ngino main ke ring lambenang. Yang kini mungkin. Mun bade setelok atau lo salah satu yang 3 kak binto bararabu mun nengela orang seseta kak binto setan apa bagus anapa mak kiai mak bagus orang sendi telok perkara ka into maka sepertama malaikat toron entar de ke orang secabut sarang malaikat mau sepertama Allah takhafu epakon cek takut padahal orang mati ini ketakut nementan coba gula tanya orang mati takut nementan anapa mak takut dan gula ben ajunan tak beta iman sareng Islam takut setan kaula tak husnul khatimah ini saya pikir para rabu mungkin kalau nyaman masuk surga lo apa saya pikir tak kau kijak puluhan lupa korban repot mungkin tasik lemare mungkin senomor 2 wala tahzanu bencek sosah beden apa pokon cek sosah mak antara mati sosah ning laki bini ban Roma ban anak intara ke Mekah intara ibadah haji Pak Mulwari nangis kapi deh si ibadah nangis ngaterna nangis tak nangis napa boleh mate tak nangis deh bila bisa mate bini na ki ngode makin dia anak setung Masya Allah gini tapi mon se mate saboran nah sepo pada sepo tak kepikiran nih isi ada sepo dua apa sih kepikiran deh tapi mon se laki mate pasti bini ki ngocak ilmaten kare saya ganti ya lah tang bini saya tile ganti ongku benoreng iki sesana mantan ninggalakin keluarga ninggalakin nak foto ninggalakin rumah ninggalakin tanah ninggalakin bola tatangga ninggalakin guru sosa anapa mak sosa takut den guluban panjenengan sedana tak beta iman Islam dia saking mati nyambi variur nyaman dia sedana apa karo kun nyambi kadel saya sang aki sabar mingki labun na beningang kuila miri ban biha es bahang kuila bun se gantolo ibu se kasar tinggal tajok pahabu kapi kamu aduh insyaallah mingki ni kemara rabu mangga nazen kuliban ajunan tore beker na karena ala gua coba tore beker patina paten kula dan hadir ke majelis taufik kak dinto katina pas sedeti orang sesa nek jolo-jolan ambu pula ki terus mun terus tore gantian mun bah gule malolo kan abid ki ya nih kan nika senomor 2 di senomor telok seterakhir sen kula ban ajunan debuna Gusti Allah sefakta malaikat sakotok dan kula ban panjenengan ingki kak dinto epa bunga dan kuliban panjenengan sarang swarga na Gusti Allah amin Allahumma seneng tak seneng mun ke swarga keburuh tak keburuh bila ada mun mati kada saya nyusul kemudian we iki
Iki nikah mangkana den kula ben panjenengan ngireng umat Islam jamaat taufik sebiasa tukang fitnah, sebiasa nyebar hoak, sebiasa tungatuh, sebiasa hal-hal sesuatu setak saya ngireng mulai mangken obe katiban apa den kula ben panjenengan dadi orang sah karena orang sedes cabut sarang malaikat maut panik kebeni kun luar biasa sakit malah debun ulama beda telok terus terlahir telok beda telok boleh telok kali nih kamu pertama telok nomor 2 telok terakhir telok berarti setujunya kak telok ini begini sepertama orang sesede agak dinto sakit luar biasa pada neben pedeng ngoning pedeng badan yang di pedeng setajam saabit sebanyak 300 kali saya caki detun kula ben panjenengan sakit nama tak sakit ini ke orang saya cabut ya iki nomor 2 orang mati sakit luar biasa pada ben mbiki odi kolek Masya Allah sakit nama tak sakit main tar sampai ekolet ngak pani kecik capok puntel rokok on konten teh Gini akibat panas tak panas kenapa boleh cabut teh jagun setting rokok lo tak mampu kan di jazaan honor teh mungkin seterakhir orang semate sesede sakin pada berdicucuin pereng dari colok sampai ke burinten kulem panjenengan sedaya sakit tak sakit susah tak susah bingung tak bingung mangkana kau leben ajun male tak bingung atorok kia ngiring lah lamban aku ste kanjeng nabi cek tinggi lebe dejen saran mulai ke roman satu kar depan tali belencu sehari atokar lu badem maaf hei mungkin mangkene barang saya tak tuat buka di yang diviralkan coba viralkan atau viralkan laku bagus viralkan ibadah barang kan senat sunat aduh pakar orang berboling kok saya tak temu enggak di mana sekun ngucak somparo setulam tunya ada pak orang Malaysia orang Madura boleh lekerem man kakban tapi coba orang saya ada orang saya baca salawat lekerem nih kau lekenceran meletak rogi mele internet kini ngirim video tak ron-garon gini nih kesepenting dan kula panjenengan sedaya hadir di kakak itu mak leteti orang sah mangkana lambak nih kepada setong cerita setong hikai dan nih kalau karmon nemeson nyaman mangkana sekalangkong som sistem kencet dibeli aki abit kian nih kan seterakhir Allah boleh. Seterakhir dan kula ben panjenengan sedaya yang gak dinto beda orang sebon hari pun malam amimpe kanjeng Nabi dan kula ben panjenengan sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tero tak tero amimpe kanjeng Nabi. Siap. Eka bala ongkuan eka lakwah maca salawat sehari semalam banyak 12.000 salawat. Sanggup pun hari pun malam datangi Gusti Kanjeng Nabi orang ini kemarin tapi waktu areh Kanjeng Nabi tak datang tak rabu apa sebab orang ini kangino main ngangkui tanang sekacir warang ini kekun masalah laku makro sunat nih benih wajib ini Kanjeng Nabi tak datang apa boleh sewajib teh tinggal lagi lebajang lah tak teman abajang ngabasa tak teman abasa datang Kanjeng Nabi pun turu datang iki nah ini kekelakuan sunat bertambah dari sewa paju banding ada gengruwa mun bandana 5 juta pasti teroh hasil 5 maju pak ring ada geng teroba bede
Bila 5 juta dari masih dia 10 juta. Ini kalau ngatakan pada ben panjenengan adalah wajib dari masih dia tambah dari kelakuan wajib sing keten kula ben panjenengan oleh titel si husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Mangkana Imam Syafi'i ini kasampai sumpah kusam wallahi saking nginum panikah meturun ke harga diri gara-gara nginum nang kuitan nang sekacer maka seumur Imam Syafi'i tak bakal nginum dek aing menika luar biasa nih kan nanggal dan gulun panjenengan cek dengeng-dengaki kadang masuk ke jeding biasan soko sekacer soko sekana nih masuk kadang apa jak karo bang lo benak kombo isi sekolah ka Karang Turin teh Pak sekacer kada wah jak karo masuk ke jeding ku tahu apa kenakan naik mungkin anak mun bener torok teh. Mungkin lagu situ mun tak bener elu. Yang kini miki. Allahumma sholli ala Muhammad. Antara ke masjid, mun ke masuk ke masjid sokone ka amma siapa kada? Pak kompak sekama. Kanan. Mun salah nyurut nas nih. Yang kini miki. Mun sampai sifat masuk nas mono lo minta tarkem teh. Assalamualaikum lo babi, sih bener. Yang kini miki. Engki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali at-taufik. Hidup at-taufik. Hidup NKRI. Allahumma sholli ala Muhammad. Para Rabu, sebutan kau lemul jaki terhormati. Abdina tak bisa nerosaki boleh. Cukup seterakhir ki buru. Karena abdina laku ki pengajian boleh. Abai kampung wadang. Cak mun tada dia mungkin nyari tobet to tak nemu teh. Leng mate tak nemu. Engki. Kampung badan ni kan. Lanjut. Engki. Allahumma sholli ala Muhammad. Para Rabu. Sebutan kau lamul jaki terhormati. Kira sekak dintoh. Pon apa sebada Pak Abdina mulai awal sampai akhir pamatur Abdina. Langkung-langkung dek guru Abdina. Gus Pausan, Gus Khairan, Gus Pausan Lailur Rahman nyon pangapura. Mulai awal Abdina Budebu tak saya kerja ke perajunan Abdina nyon pangapura. Abdina ni tekal mun Abu Debu bede beliau berdua. Bila bi paski bede nyai gitu. Hontong nyai Zuli Gufar. Asli tak bisa Abu Debu atau begitu tidak magulis ada Abu nikah. Mulan guru dan kula. Dari embatan kula ring sepoten kula dan kula tibi sampai ke anak dan kula tak lengale dicek. Nikah sambungah barokan guru sampai ke pumpoi piyo krepek kerupuk krepek dan gulung panjenengan. Iya mun tak tahu apa sih baca. Kan saya tahu bae. Mengki. Cek situ pada tak kira tahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekak dinto pemator korang ser lebih abdina nyon pangapora mana bi bede bener tor mator abdina mulai awal sampai akhir pamator. Iki Anika. Nah. Sambian apa saya benta ke bala seperti gula nih. Sarom. Ai bebenggang kok ya. Rosak perembegan deh. Engki. Pon gula di setong pertanyaan bae. Karena mun dua subung saya bagi boleh. HP saya beda nih kayak dilem. Kengon pan hebeki pan jenengan tandi HP ilang kepi nomor ten kula. Engki. Tinggal surban yang paling akin. Ini ke surban kesayangan dan gula luar biasa sini pakai den. Beni mau coba coba mempolan. Kengkro mula kesayangan deh. Mau coba orang lain mau bilang apa terserah. Engki. Yang penting aku happy. Allahumma sholli ala Muhammad. Hari tadi hari kana. Pon, ajawab pasampak pakompak yang ngacungcung. Mun ngacungcung kapi maren. Setong saya pon depan Gus Pausan maren. Mun kayak mundur kapi, ampun nampu ada katu bintang dan guna maren. Iki. Debuna ulama orang mun gampang kok burung lah nggak ada lain.
Orang mun seteah burung tasa penilaian regu A 0, regu B bagian bini ambu bagian laki 0. Siapa suruh jawab? Bagian bini karen ya surban tak apa-apa bu. Boleh kalau laki nih bareng kiai si genteng di bintang gua. Kayak pasti sambil melolok ke jemaah taufik apa timbul tanya saya. Ada apa itu dengan surban? Tandana orang ambu deh malam deh. Aduh baru nuruk malo laki-laki ya mah ada iya saja nih boleh ya. Mon tandana orang mon set orang dia aja bagus berdesan apa pas seputaki dari pertama sampai akhir. Yo jung binian tak boleh lakian kok apa mari jawab gimana binian ngereng Gus Hairon saya Kak Dima. Gus Fauzan, mari Gus Hairon, mari ngaki surban. Kodong koning cemataan. Pinter milih Pak Klip. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Asmana bahasa daerah dari Kak Dimma. Zuyina. Dari Kak Dimma. Dari Karangpenang Allah. Punten tak minta nomor teleponnya. Bukanin. Bismillahirrahmanirrahim. Senomor situng nikah kili eng mata. Senomor 2 pena beca. Senomor 3 bibir kering. Alhamdulillah, tepuk tangan. Laras lagi. Motor sekelangkong, nih hadiah surban seperti marengaki, Hadratul Makarram, Bapak Kepala Desa, Talambah, Deka Al-Mukarram Ustadz Tohir, Khalil, Abdina Ngatoraki. Allahumma sholli ala Muhammad. Saborana keretan abdina kayak laki tak milu bagian ini. Abdina aja ini saudara kebanjiran senyatan. Tingkel lah ngalai lah karena tepak pada kaki kering bini surbanten gue lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantar barokah. Amin Allahumma. Sekadin to pamator dari awal sampai akhir pamator abdina cangkolang dek para guru para kiai Al Fakir Mudarris Abdul Wahab. Coba kentoh menaka saking dari budun abdina menabi bedatorator awal sampai akhir pamator abdina cocok saya menaka Kak Dinto Fadol dari ajunanipun Allah Subhanahu wa taala wallahu wafiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim